Chin ralkap pawl karlak ah mah le mah buai rero ding hnakin ralhrang dawisuah dan ding lam kan ngaihsak sawn, tiin Chinland Council humhimnak zung thuphuangtu Salai Nai Zun Kim cun a sim. Tufang ih Chin ram dinhmun, ralhrang an rak khamnak le Chin ralkap pawl karlak buainak suak bet nawn lo dingin ziangtin hmalaknak nan nei ti nan sut ih Salai Nai Zun Kim cun atu vekin a sim. Mah le mah buai lo dingin theihthiam awk lonak um lo dingin rinumnak kan nei a ṭul. Kannih lam cun mah le mah buai hnakin ralhrang dawisuah dan ding lam kan ngaihsak sawn ding. Mah le mah kan buai ruangah kan mipi hnen ihsin rinsannak kan ngah hleice lamlam lo. Dohthlengnak khalah ṭhathnemnak in pe lamlam lo, vonglam in pantertu sawn a si. Mah le mah kan buai ruangah Chinmi kan thi, Chinmi ral kan tlan, harsatnak phunzakim kan tuar. Curuangah Chin ram zalen kan duh ngaingai ahcun kan zaten kan zuam tlang ding, kan ṭang tlang ding. Cumi lawngah kan tumram kan thleng thei ding. Chinmi pawl ih kan ralṭhatnak hi mah le mah karlak ah langter ding kan si lo. Kan ral pawl dawisuahnak ah hmangsuak ding sawn kan si. Kan zapi ral cu ralhrang commission pawl an si. Chinland Council cun ralhrang camp pawl la bet vivo thei dingin timtuahnak kan nei rero zo. Chin ramkulh le Lairawn lam khalah camp la bet vivo thei dingin kan tim kan tuah zo. Kan lak ngah zomi pawl khal sungsal lo dingin timtuahnak kan nei rero zo. Ralhrang cun an neihmi ralthuam hmuahhmuah suah in an cangvai ding. Kannih lam khal in kan ṭangrual ding ih kan rak kham ve ding. Ṭanrual cu cahnak a si, tiin Salai Nai Zun Kim cun a sim. Tufang hi ralkap commission in Chin ram saklam Tidim peng sungah leipar lam in hmunram an hon nor rero ih vanzam in ralthuam le ralkap an ṭhum bet rero a si. Tidim peng sung cu Kali khuapi in an hon nor ih Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin paralṭha pawl in an rak kham rero lai. Cuvek thotho in Tidim ihsin Taingen lam run pantu ralhrang pawl khal Dimlo khua kiangkap an thlen ihsin CB sungtel PDF Zoland in an rak kham ih nasa tukin an kap aw. Tutiang ahcun ralhrang pawl hmai an nor thei hrih lo, tiin PDF Zoland thawn naivaitu cun a sim. Ralkap commission pawl cun Chin ram thlanglam khalah a hleice in CB pawl lak zomi Matupi, Mindat, Kanpetlet khuapi pawl cu vanzam in bom an thlak rero a si.